Ndabwera pamaso panu, ndabwera pamaso panu, ndabwera pamaso panu, ndabwera pamaso panu, ndilapa pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndagonja pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndilape pamaso panu, ine ndilape, ndilape pamaso panu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 April 2025, muvi wachiponyeponye nkhawa. Loleni timalizitse, tikwangule, titiombe nkora pa topic imene tinayamba dzulo. Tchimo losalapa limabweretsa nkhawa, losalapa limazunza, tchimo losalapa limaondetsa, umakhala kapolo. Tchimo losalapa limaumisa mtima. Mundilole lero kuti tiwerenge 2 Samuel, mawu apamwamba okhawo. Nkhani yayikulu tichita chofotokozera. Believer, ndili ndi zitsanzo zambiri m'Baibulo amene adawumirira osalapa tchimo lawo, adakhala akapolo, mitima yawo idawuma, adaonda nazo, zidapweteka, ena mpakana adafa nazo. 2 Samuel chapter number 15, mawu apamwamba. Malemba unena kuti kupanduka kwa Abisalomu ndi kuthawa kwake. Tichita chofotokozera nkhani imeneyi. 2 Samuel yemweyo, chapter number 17, verse number 27, mawu apamwamba: nkhondo imulaka Abisalomu, naphedwa iye mwini. Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipite kwa inu. Chodziwika nchoti inuyo ngwabwino, ndinu Mulungu wosamala, Mulungu wokhululuka, Mulungu osasunga mangawa. Mwayenera ulemu, Jehova. Tilinso pamaso panu, Mulungu, tawerenga mawu, tithandizeni, mutilankhule, Mulungu, tidzudzuleni, Jehova, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tchimo losalapa limaonetsa, tchimo losalapa limaumisa mtima, tchimo losalapa limakusowesa mtendere, tchimo losalapa umakhala kapolo. Ndikunena ndi ena ndi akapolo, ndikunena ndi ena kusowa mtendere, mtima wawo umangomenya, umangogunda. Ndikunena ndi wina pano waonda, kuonda. Tchimo losalapa, believer, imakusintha nkhope. Tchimo losalapa imakhoza kukusintha voice. Tchimo losalapa imakumanga, imakugwesa. Tchimo losalapa, tchimo losalapa. Mulungu atithandize. Davide tinamona ife dzulo. Bwana Davide atachita uchimo, malo mompepesa Mulungu nkugonja nkulapa, mtima wake udauma. Davide adapeza plani yoti ayiphimbe tchimo, and akuti adamuyitanitsa Uriya Muhiti, bwera. Atabwera Uriya Muhiti, Davide ngwanzeru kwambiri and amalankhula zogwirika, koma kungobwera moni umene akupereka ine nkumadabwa nawo. Uli bwanji? Ati ndili bwino. Okay, chabwino. Anthu ali bwanji kumene chokata? Ali bwino. Okay, chabwino. Nkhondo ili bwanji? Kuchita kudziwa kuti mkulu uyuyu abalalika, aphimba chinthu. Believer, munthu akaphimba chinthu amakoleka lilime manenedwe. Akaphimba china chake, akaphimba china chake, milomo imachita kuoneka ngakhale masowa kuti mayang'anidwe awawa achemwe awawa achitaphada, mayang'anidwe awawa amayi awawa abisa zinthu, machitidwe awa amene akuchitawa Mr. Chimwalayi mmene akuchitiramu dzuchita kudziwika ndithu, chachilendo chachitika, aphimba tchimo losalapa. Tchimo losalapa, ana Mulungu, imazunza tchimo losalapa, imazunza tchimo losalapa, imaumisa mtima tchimo losalapa, umakhala kapolo tchimo losalapa, tchimo losalapa. Haleluya! Nditi namona dzulo akupereka mphatso. Mphatso zina zimaperekedwazi, mphatso zina zikufuna kuphimba zinthu, kuphimba zinthu. Akupatsa mphatso, Uriya Muhiti akupasidwa mphatso atagoneredwa mkazi. Muvi upweteka apa. Akupatsa mphatso mkazi ako atampasa mimba. Uriya adati no, sindikupita kagona ku nyumba, ndili around. Mukamuyang'ana Davide atamona mawa mwake Uriya Muhiti, Baibulo kunena kuti mtima wake adasowa mtendere. Atafunsa nyamata, bwanji, kodi wapita Uriya? Akuti Uriya aweka pano, Uriya wachezera pano, ngati pano tagada kwambiri, padalibe ngakhale wakuba, panalibe ngakhale osokoneza, chifukwa Uriya ndi expert pa nkhondo. Iyeyi ndi amene ayang'anira kwambiri nyumba yanu, moti ngakhale ndani sangafike kukuonongani. Uriya, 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 Uriya ndi akatundu. Muganiza zimenezi zidamkondolesa David pomva zoti Uriya sanagone kunyumba kwake, amakugadirani? Muganiza kuti David adakondwera naso? Ayi, zidamuonjezera nkhawa. Dzitha bwanji mimba imene anthu akayiona, mkazi amene anthu akamfunsa? Zitha bwanji? Mezi ikangokwana 5 dziko idziwa kuti mimba ndapereka. Nanga anthu akamva kuti ndi David, ndi David, ndi David, ndi ufumu wangawo, zitha bwanji? Muganiza kuti madalawo adali ndi mtendere? Muganiza madalawa ngakhale pamene ankadyapo mtendere, chakudya chichinkalowa bwinobwino nthupi? Muganiza madalawa, madala Davidewa, ndi nkhawa zimenezi, nkhawa zimenezi, believer, uganize kuti adali ndi ufulu mu mtima? Nchodziwikiratu kuti Davide nkhawa zidadzadza, mtendere adalibe, adali kapolo pa tchimo imene iye adachita. Mtima udauma chifukwa cha kusalapa, mtima udauma mpaka na kukonza chiwembu ndikulemba kalata kumulembera Uriya Muhiti, I mean, kumpasa Uriya Muhiti kuti ukapase mkulu wa nkhondo Yowabu. Mkalata munkumalembamo kuti mumuyike patsogolo akanthidwe afe. Davide bwanji akupha munthu? Tchimo losalapa. Chiwembu achikonza Davide kuti angopha Uriya kuti mwina atenge mkaziyo kuti zisadziwike. Believer, ukapanda kulapa mtima wako maipa. Taonani, akadangolapa kusilira kuja sizidafika mpaka napogonana ni mkazi wa mwini. Ndimafuna ndilize khwerere. Chinzimu chakusilira chikakugwira, udzifulumira kulapa. Ukangosilira mkazi amene sali wako, ukangosilira mzibambo wina aliyense, udzifulumira kumpepesa Mulungu, chifukwa ukachedwa tchimo limene lilita na linzake. And kusilira kukangokula msinkhu kwambiri, umadzafika mpaka na pakuchita chigololocho. And ukachichita chigololo, tchimo lina limadzabweranso, ufuna kuti uphimbe usadziwike. Now anthu amene akuona ukupanga zimenezi sumafuna kuti akhale moyo, and cholinga chako mangofuna kuti uwaphe ndi cholinga chakuti uphimbe tchimolo. Believer, dzimazunza. Believer, dzimasowesa mtendere. Believer, dzimaondetsa. Ndikunena ndi wina, uwonda, usowa mtendere. Ndikunena ndi wina, mtima wako wauma. Ndikunena ndi wina, ukukulukutika kwambiri chifukwa cha tchimo losalapa. Ndimafuna ndikuchenjeze, lapa. Zikudya moyo zimenezi, lapa. Zikuphera mphatso yako, lapa. Wina, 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 wina unkayimba bwino kwambiri, koma utangochita phada udadzivula. Utangochita phada, voice yako idasokonekera. Tchimo losalapa imakulanda mawu. Tchimo losalapa imakulanda chopembedzera. Tchimo losalapa imakulanda cholalikira. Tchimo losalapa imakulanda ngakhale udindo. Tchimo losalapa imakuumisa mtima and sumamva za munthu. Tchimo losalapa imazunza, imaondetsa. Angati amene ali ndi nkhawa? Adampha Uriya. Kupha Uriya ndikutenganso mkazi ake pomwepo. Tengeratu, bwera kuno, khale Mrs David. Maliro kuyikidwa, sadachedwe kumtengeratu. Ah, haleluya! Paja adafera kunkhondo. Itangofika ripoti bwanji kuti Uriya wafa, kuti praise God, Beteseba, bwera kuno. Anthu, my chief, my chief, my chief, atengedwa Beteseba. Koma Davide chimtima chitauma, ampha Uriya chifukwa cha mkazi wake. Kudziko kuno, believer, anthu akuphana chifukwa cha azimayi. Anthu akuomberana chifukwa cha azimayi. Ena ali pa chizunzo chifukwa cha mzimayi. Ena akulodzana kulimbirana mamuna. Ena, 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 ena ali pa chivuto chachikulu kwambiri chifukwa chofuna mkazi wanzawo. Ndikupempheni bwanji mulape. Ndikupempheni bwanji mudzisiye. Believer, tadzitula zimenezi, tadzitaya zimenezi. Dzuchedwesa. Ndiwe mnyamata wabwino, uli ndi tsogolo labwino. Dzuchedwesa, dzitaye. Ndimafanira ndi mzimayi. Ndiwe mayi wabwino, ndiwe mayi wojijilika. Dzuchedwesa, tadzitaya, pita chitsogolo ndi Mulungu. Tchimo losalapa imazunza, imazunza, imazunza. Dzulo ndinanena kuti lero ndili ndi zitsanzo zingapo lero, and ma comment adzulo amene anabwera zinandidalitsa kwambiri. Mwana wina anati, "Daddy, zidachitika mnyumba muno, apongozano kungofika, kungofika mamuna." Ah, ah. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwamva chani kodi? Kodi, kodi amunanga, ndamvanji ine osadziwa kuti achita zinthu? Mwamva kale, mwamva kale zimene mwamvazo, zinazo angonjezera. Oh, haleluya! Nde comment inamanena kuti ali pa sukulu, mwana wanga wina amene anadzabera mayi ake nsalu ndikumapita naye ku sukulu kuja, chifukwa ankayikonda kwambiri. Ali nsalu yokongola kwambiri, and mayi akenso ankayikonda kwambiri. Ndadangoitenga mwachinsinsi, ankapempha mayi ake, ankakana. Ndadangotenga nsalu chakunka naye ku sukulu. Ali ku sukulu, amakhala pena pake, ponyamuka akuti anayiwalira, wina nkuyitenga. Ngati sindikulakwitsa, mwana uja kuti apite kumudzi ndi nsalu ija yabedwa, ndi mtsikana anzake kusukulu komweko adamva mayi ake akudandaula, "Chitenje changa chokongola, chitenje." Nde chitenje chadachiona ndi mwana wawo, ndi akumfunsa kuti, "Mayi ako akudandaula chitenje kuti chasowa, kesa ndi chija chimene umavala ku sukulu? Ndikauza mayi ako." Kuti udabera chitenje. Ndekuti adakhala kapolo. Iye usauze, ndidzikupasa lunch box iliyonse ndikamabwera nayo, ndidzikupasa. Mwana adali kapolo. Chimanga chilichonse chokazinga chikangobwera, kodi wabweresa chani lero? Ati chimanga bweresa kuno, kutekwa nkatenga ndiye. Akangobweresa kanchakudya, tabwera kuno. Akampasa ndalama, akupasa ndalama zingati? Ati anandipasa 1000. Tabweresa kuno, tabweresa kuno. Mwana kukhala kapolo. Mwina chakudya chonse chimene achitenga m'box mwake osachidya, kunguchitenga ndi ujayi. Iwe, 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 ukangopusa ndikauza mayi ako zachitenje. Pomwepo anatenga udye kontena yonseyo, tenga udye. Ungondichapira bwinobwino, ndibweresa. Ati ayi, ife tingodya, uchapa wekha, ndikuchapira sindikakunenera. Ayi basi, musakanene. Tchimo losalapa, tchimo losalapa. Chimanga chonse, mabisiketi onse, masupageti onse ankandyera ni nzake. Ndi ankamuza kuti ngati sundipasa, mayi ako ndikauza kuti unaba chitenje. Ndikunena ndi wina ndikapolo choncho. Ngati sundipasa, akazako ndikauza. Ngati sundipasa, amunako ndikauza. Moti wina kuonda, ngati sindichita chakuti, ndekuti akauza. Dzoni manena kuti wina mpakana ndiwo zonse mfiriji zatengedwa. Ukangochita makani, amunako ndi auza kuti umagonana ndi akulu aja pa mtunda. Ukangochita makani, ndi auza, ndi adziwisa ndi zithunzi ndidzango. Moti wina mzimayi ndi kapolo, mzimayi ndi kapolo, auzunzika chifukwa cha tchimo losalapa. Haleluya! Zokhudza izi, believer, zokhudza izi. Umakhala kapolo, umaonda and umasowa mtendere. Chimtima chako chimauma and kukula mtima kumabweranso pa iwe. Tchimo losalapa. Mwana Mulungu, Abisalomu ndi mwana wa Davide. Mwana uyuyu, tchimo loyamba imene adachita mwanayo ndiko kupha m'bale wake. Adapha Aminoni. Adapha Aminoni, gawo lachi sadalape za kupha Aminoni kuja, adayisunga tchimo. And gawo lachiwiri ndi uyisopana kupandukira atate wake. Ndimanena chaka chadusachi kunena kuti atapanduka adayamba kampeni: adadi aja si mfumu yabwino, koma ineyo ndine mfumu yabwino. Ine mukandivotera, ine ndikangokhala mfumu, ineyo ndidzaweruza milandu, minda ndidzakupasani, msonkho ndidzachepesa. Believer, kampeni adayamba kalekale. Kulonjeza zinthu osachita zidayamba kalekale. And Abisalomu adayamba kwanyoza tate wake: adadi aja nzeru alibe, adadi aja saweruza bwino milandu, adadi aja saganiza bo, koma ine ndine mnyamata oganiza bo, koma ine ndine mnyamata ndidzakuthandizani, koma ine ndine mnyamata ndidzachita zolongosoka, ine ndine mnyamata. Aa, anthu sakufuna unyamata, koma kufuna munthu amene ali ndi Mulungu. Ndipabwereze bwa, nkhani sikukhala mnyamata kapena kukhala wamkulu, aa, koma munthu amene ali ndi kudzodza kwa Yawe pa iye, munthu amene pa iye palibepo bodza, munthu amene ngotembenuka mtima, munthu amene amanthunthumira pa tchimo, ameneyo ndi amene Mulungu amansankha. Tikuyenda limodzi ndi malemba onena kuti chifukwa chakuti sadalape tchimo lakupha Aminoni, Chitchimo china chidabweranso chopanduka ndikuyamba kunyoza atate wake, tchimonso lina. Mpakana adakagonana ndi akazi abambo ake ang'ono, atamulangiza Ahitofeli kuti according ndi malamulo a Chiisraeli, ngati walimbadi mtima kuti ukufuna kutenga udindo wa bambo ako, wagone akazi abambo ako masana aliyense akuona. And cha Abisalomu chidalimbadi mtima masana. Believer, adayamba kulowa nyumba za bambo ake, bambo ake, kumagona ndi akazi abambo ake ang'ono, kulowa nyumba iyi anthu akuonerera. Paja Jehova adamuza Davide kuti wapha Uriya, wachichita mtseri, ine ndidzachichita dzuwa ili nde. Believer, chidachitikadi. Abisalomu adayamba kugonana ndi amayi ake masana anthu akunchemerera, onga ngati kapena kuti kuti anthu akusewera mpira. Believer, chigololo koma chochita kuchemereredwa, kugonana anthu akuona masana dzuwa ili nde talowanumu panja pa anthu akuimba nyimbo liyo liyo Abisalomu yemweyo kuti wa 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 chimene akuyamikira nkuti akuagona bwino kwambiri akazabambo ake. Tchimo losalapa limazunza. Abisalomu, mantha ulibe mayako zona, mantha ulibe mayako ngagonane nawo akazabambo ako zona. Abisalomu mwana wakula bwanji mtima chonchi? Chifukwa chani walimba mtima chonchi? Tchimo losalapa imalimbitsa mtima, tchimo losalapa imaumisa mtima, tchimo losalapa imakupanga kukhala chigandanga, chigandanga. Ambuye atithandize. Ndetawerenga kumapeto. Zotsatira zake, chapter number 17, akuti Abisalomu nkhondo idamulaka, adafa. Ndimafuna ndinene, zikuphani zimene mukuzisunga, zikuphani zimene mukuzisunga. Believer, maso anga awandaona ine anthu akufa muzimu. Akhoza kukhala pa mpingo ndikumavala kaduku koyera olo kumanga kanekitayo, koma atafa chifukwa cha kusunga tchimo, atafa atachoka pa chiyero chifukwa cha kusalapa, atachoka Mulungu atamulekelera ali yekha yekha, ali yekha yekha. Believer, mundimva? Lapani, lapani kuti Jehova apitilize chapter chake pa inu. Lapani, lapani, Mulungu adayika dzadzikulu pa moyo wanu. Lapani, believer, lapani. Gawo loyamba lakulapa, wekha ukhoza ulapa mchipinda chako, ukhoza ulapa wanchimwira ndi Mulunguyo, mpepese: ndidachita phada, ndidagonana ndi mkazi wina, ndidachita phada, ndidachita phada, ndidagonana ndi mamuna wina, ndidachita phada, ndidaba ndalama zaboma, ndidaba ndalama zakuntchito, ndidachita phada, ndidaukira, ndidanyoza, ndidachita phada. Pemphera. Gawo namba 2, ngati ukumvabe kusamasulidwa, pita kwa mtumiki, pita ukaulule, pita ukanene chimene udachita: ndachita chakuti, ndachita chakuti, ndachita chakuti, ndachita chakuti, ndachita chakuti, Mulungu andikhululukire. Mtumikiyo akulangiza, mtumikiyo akupempherera. Pomwepo udzamva kumasulidwa and mumtima mwako udzakhala pa mtendere. Koma ukangodzisunga, dzikuyamwa; ukangodzisunga, dzikuondesa; ukangodzisunga, dzononga ntchito ya Mzimu Woyera mkati mwako; ukangodzisunga, zidzikutchera ndale, zidzikugwesa mzomwezo. Ukangodzisunga, sumasuka. Chifukwa udzimvabe kutsutsika mkati mwako. Gawo lina limene ndingachenjeze pano njonena kuti nthawi zina ukalapa wekha, ngati sulula kwa wina, wekha nkulapa, chimene Satana amakuchenjerera nthawi zonse, amakubwereserabe chimo. Ukamafuna upemphera, mabwandu iwetu sangakumve Mulungu, so unazembera amuna kunagonana ndi wina, iwetu Mulungu sangakumve, hule wachabechabe ngati sangakumve, udapita kwa sing'anga. Nde tchimo lako ije mabwerabe kutsogolo kwako nthawi zonse chifukwa chakuti mwina wangopemphera wekha. Koma ndimafuna ndikutsimikizire, nthawi zina mangokhala jabu Satana kufuna kuti akuofole. Chimene ndingakulimbikitse nchonena kuti ukangoti walapa, kaya ndi wekha, kaya wapemphereredwa mchipinda mwako, kaya wasala kudya, ukangolapa, Jehova ali pa mpando okhululuka. And kulapa sena manena kuti nkutchunyuka, ndekuti wavutika, sukufunanso kudzadzibwereza zinthuzo, nde umalapa: Ambuye, sindidzayendanso moyo ozembera munanga, sindidzayendanso moyo owanyoza munanga, sindidzayendanso moyo ozembera mkazi wanga. Lero ndadzileka, ndadzitula, sindichitanso zimenezi. And pamenepo mpamene umamasulidwa. Mundimva? Mtendere umabwera pa iwe, moyo wako umakhala mfulu, umakhala otambasuka. Wina kupempherere. Pa choyipa chimene udachita umakhala mfulu, umakhala mfulu. Ndikunenabe ndi ena ndi akapolo. Ana awiri abanja limodzi, wamkulu ndi wang'ono. Chitsanzo chimumvetsa bwino kuti ukapanda kulapa umakhala kapolo. Wamkulu ndi onse ana akazi. Mwana wina anachita ngozi, kuponya mwala ndi ukagenda nkhuku pa nkhuku ija ndikufa pomwepo, koma yapamazira yoti ikadayamba kuthotholapo mpano. Adagendaye ndi wang'ono. Wamkuluyi adaona nkhuku ija ikufa papapapapapapa zi kena kuti ii, wapha nkhuku, ndidzauza mayi, ndidzauza baba akangobwera, adati ndidza iwe adzakupapula iwe, iwe adzakumenya iwe, iwe adzakulikita iwe, akuthamangisa pamudzi pano. Nkhuku imeneyi amayikonda, nkhuku imene yapamazira, iwe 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 udzaonanso. Haleluya! Mudzama idachitika, ndadamuza kuti ukafuna kuti amayi ndisadzauze, ndekuti ntchito zanga zonse udzigwira ndiwe. Taitenga nkhukuyo, bwera pano, takumba pansapo, kukumba kumba, tikwirire kuikwirira. Ndimafuna kukolopa nyumba, ndesi ndikolopa ndine. Ukatha ntchito yako ikuchita yochapayi, ukakolopenso nyumba. Koma ngati ukane, amayi ndidzauza kuti wapha nkhuku yapamazira. Mwana uja, chonda sise, musanene, ndikukukoloperani. Mwana atha kutsuka mbale, uyo apita nyumbayo, kolopani, kumaliza nyumba yonse. Pamene akubwera mayi ndi adadi kufika pamudzi paja, kuyiyang'anira nkhuku kumadzulo sikuoneka, mazira angokhala poterepo. Ah, kodi nkhuku ija ili kuti? Kaya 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 kaya, nkhuku ili kuti? Nkhuku ili kuti? Nkhuku ndana ndibera nkhuku pamudzi pano? Ndanatenga nkhuku pamudzi pano? Nkhuku, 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 nkhuku zi mpaka na mmawa mwache anthu ajapita kumunda, atsala anaja. Waona, ndabisa, ndili ndi zovala zanga, undichapire. Katenga zovala zake zonse phwi. Ukatha kupanga zimene ukupangazi, undichapire. Koma ngati suchapa, amayi akangobwera ndatani? Ndiauza. Mwana kuchapa zovala kuyambira ma 9, uyo ali busy mpaka na 1 koloko. Zovala zomati utenga undipindirepindire, uyike mchikwama, ukangopanga ulesi wako ndiauza mayi. Mmawa mwake zovalazo uzisite, koma ngati susita ndiauza mayi. Mwana uja adayamba kuwonda ndi ntchito, kudya kudya, koma mene ntchito akugwira zakavulagaga, ntchito zosapuma, moti sister wake sakugwiranso. Mayi akakamuza kuti usese, amangoti ndisesa. Kenaka amamuza ng'ono wake uja, sesa, koma ngati sutero ndiauza kuti udapha nkhuku. Mwana uja kugwira ntchito mmamawa mpaka na madzulo, kuwonda, kuwonda, kuchapa iyeyi. Akati kumunda bwanja, ndikandilimiretu iwe, ukandilimire, ngati sutero ndiauza kuti nkhuku udapha ndi mwala. Mwana uja mpaka na kuzunzika. Ndiye makolo aja adadabwa, believer, makolo adadabwa. No, udwala? Adamwitanitsa mwana wawo wang'ono, udwala, chuchitika nchani? Mwana uja kumangolira, mwana uja kumangolira. Akayang'ana sister wake ali, musanena sisi, musanena sisi. Mwana uja nkumangolira. Nde tsiku lina dansira ntchito, ntchito, mbale izo, zovala izo, kukolopa ndiwe, zonse izo zili m'manja mwako. Kena nkumati, ah, sisi mwandonjeza, asisi mwandonjeza. Padusa padusa miyezi ngati ndikuvutika chifukwa cha nkhuku, asisi mwandonjeza. Ndimafuna ndikutsimikizire believer, ukuzunzika ndi zinthu zase. Mwana uja adalira zovala zitachuluka. Mayi akati abwera, misozi ikugwa m'maso, mayi, amama, mundikhululukire, mundikhululukire. Mayi aka, chani chavuta nchani? Kuondaku, kuondaku, ntchito zachuluka. Ndidapha nkhuku ndine, ndidayikwirira padzala paja, ndi asisiwa amangundipasa ntchito zawo. Mamawa ndimagwirira ndine, zamasana ndimagwirira ndine, zovala zawo ndimachapira ndine, kuwasitira ndimasitira ndine, ikakhala nthawi yawo yophika ndimaphika ndine. Ndikawuza kuti phikana, kuti ndikakunenera kwa amayi kuti udapha nkhuku, moti pofuna kubisa chinsinsi kuti zisaphulike, ntchito zonse ndikumagwira ndine, ndidapha nkhuku yapamazira. Haleluya! Mudziwa chimene mayi chati na mwana wanga, zono ngavutike chifukwa cha nkhuku, nkhuku imene ndidayiweta kuti idzathandize inu ananga. Ukamakhale kapolo nkhuku yako, ukakhale kapolo nkhuku ya bambo ako, akamakuzunze wina ni nkhuku ya mayi ako. Mwana wanga, ukamawonje ndi nkhuku ya mayi ako, kunkhumbatira zilibe ntchito. Nkhuku ndi chani ndi moyo wako? Nkhuku ndi chani ndi iwe, mwana wanga? Ndikunkhumbatira pomwepo, kumsomsona, tasamba, tasamba, nkuti akulapamu, nkuti chemwali wake uchakulibe. Haleluya! Atangobwera adapeza zovala zili phwi, sadachape koma ululu. Ndadafika kumuyitana, "Kodi sudachape iwe? Iwe sudachape?" Ati, "Sindichapa, ndawuza mama." Ati, "Pita, pita." "Amama, amama, amama." "Tachoka, mwana woipa, ungamazunze ng'ono wako chifukwa cha nkhuku yanga? Nkhuku ndi chani pamudzipa? Tikudya nkhuku zingati pa? Uchapa wekha zovalazo." Believer, ndikulimbikitse, amene udanchimwira ndi Mulungu, kuteko alibe dziko apo akakunsonsona. Amene udanchimwira ndi Mulungu, pita akakuhage. Amene udanchimwira ndi Mulungu, usasunge tchimo, zikuzunza. Koma nthawi yapano, nthawi yapano, haleluya! Ahabu bwa atasunga tchimo osalapa ndi Jezebeli, zidapha. Zitsanzo za m'Baibulo: Akani bwa adaba dzikute 2.5 kg dzimayala, tchimo losalapa, adafa iye, ana ake, akazi ake, zoweta zake. Eti munthu amene adali ndi zoweta mpaka kukaba dzinthu zolemera 2.5 kg chifukwa cha kusalapa, adafa. Believer, tilimodzika? Bwana Sauli bwa, chapter 13 cha 1 Samuel, adapereka nsembe si gawo lake. Atadzudzulidwa dakuti, "Aa, ndimaona ankhondo adayandikira." Osalapa. Mulungu akuntuma chapter 15 cha 1 Samuel, "Pita ukapha Amaleki." Malo mopita akapha, adakasunga zina osapha. Samuel akukumana naye, "Bwanji?" Ati, "Aa, tasunga zimenezi kuti tikapereke nsembe." Malo mopepesa kuti sorry, adasunga tchimo nkumati tifuna tikapereke nsembe. Tchimo losalapa imapha. Ndikunena ndi angati? Ndikunena ndi angati muli akapolo pa chinthu chimene mudachita? Pitani kwa adadi anu. Zina zimene ena akukuopsezani, "Amuna anu ndi auza, amuna anu ndi auza kuti ni mamuna wa mtundoja." Pa ena akuti umboni alibe. Ingofika wekha, "Amuna anga, tsiku lina bambo Mwala apo adandigulirako banzi." Ndi anzangawo abasi banzi akugulira amene ndi bwenzako, ndi auza amunako. Ine ndamuza, ine sindinganyengedwe ndi wina, ndi nzanga uja. Ya, ndi auza amunako. Pomwepo mudzamona mamuna wanu. Ah, imene ndi nkhani, imene ndi nkhani, ungavulike ndi nkhani imene. Ndi akamabwera kuti ndikutengera ndiwo zonse mfiriji, kuti sutenga, sutenga, ndikusadabuzani makofi pa. Ndikauza amunako. Ati phone number yawo iyi, ayimbirepo mpano, wayimbirepo mpano, wauze munafuna wauze. Udzamona maso mbwi, aponda mwala. Ambiri ndinu akapolo, mangopsezedwa. Ah, ndikauza akazanu kuti kunoko muli ndi ndani, muli ndi mkazi. Iwe nena wekha kwa akazako, "Mkazi wanga, sorry, nditabwera kuno sindikudziwa kanchiwanda chanji, ndidagona nene mkazi wina, pano ndantaya, undikhululukire mkazi wanga kumalawiko." Mayi kuno adzayankha, amunanga musachitenso. Wina akangodzuka nakuti, "Ah, ndi auza akazako," muzoti phone number yawo ndi mwina. Ngati ukufuna uimbe nomoko, ndikupase wayimbire nomoko kuti walankhule pompano zimene ndidachita kunozi mwasangasanga. Sukhalanso kapolo. Ndikulankhula ndi wina wake, ndiwe kapolo pa tchimo losalapa. Pita ukapepese bambo ako, pita ukapepese amuna ako, pita ukampepese mkazi wako. Vina vini mabodza chabe. Pita ukafotokoze momveka pamaso pa Mulungu, mpepese, ukhala mfulu and thupi lako libwerera. Koma ukadzisunga mu mtima, dzikuondetsa. Ukadzisunga mu mtima, believer, tamvera, dzikuyama. Ukadzisunga mu mtima, zidzawumisa mtima wako gwa, and chinzimu chaufiti chikulowa kuti utetezere tchimolo, chinsinsi chapadera. Lapa, lapa. Ndabwera pamaso panu, ndilape pamaso panu, ndilape pamaso panu, ine ndilape, ndilape pamaso panu. Chosamanyazi, lapa, mpepese Mulungu, adzakuhaga. Mpepese Mulungu, sadzawerengera dzulo lako. Mpepese Mulungu, amafafaniza and samakumbukanso. Satana sakuopseze kuti, "Ah, banja lako lifa," kunama. Satana sakuopseze kuti, "Ah, utumiki wako utha," kunama. Yanjana ni Mulungu, mfikire Mulungu, kalape kwa wina, auze amunako, "Pepani darling, pepani, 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 sindinachite bwino." Haleluya! Nanga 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 wina tsiku kutengera zitenje zako, wina tsiku kutengera nsapato zako kuti muphimbe tchimo. Kauze amunako. Kulibodza kudziko kuno i i i. Haleluya! Akangobwera kuti, "Ah, ah, ah," ndi anena ti auze, ah, kuimba, kodi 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 aini zimene adachita akazana mukudzoza achoka wopenga ukamnena za akazanga papita ukanena za amunako. Yatha nkhani. Ayayi, akudyesani ndaini ati kuti kundadya chikukhudzani cha nkhani ya banja langa, chikukhudzani cha chinsinsi. Zifike pamenepa, pita wekha ukapepese, pita ukapepese, pita ukapepese pamaso pa Mulungu, ukalape, ulula. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, ndikudziwa muvi wabaya wina uyo, misozi ili patsaya, adyeredwa, aluza zinthu, agwiritsidwa ntchito mwa ukapolo kuti wina dzimbisira chinsinsi. Jehova, ndikupemphera, nthandizeni pamene akulapa, akupepesa. Ndikupemphera kuti mamuna wake amvetse, mkazi wake amvetse. Ndikupemphera pamene akupita kaulula kwa mtumiki wa Mulungu uyu, nayenso mtumiki asazilengezese, asunge chinsinsi. Ndikupemphera Ambuye kuti mulowerere pa nkhani ya mwana wanu uyu, mulowerere, mulowerere Jehova, mulowerere. Mphatso za mwana wanu uyu zazilala, ndi odalirika kwambiri chifukwa chosunga tchimo, zikumuyamwa. Daddy, ndikupemphera, mthandizeni, mkomereni mtima, mdzina la Yesu Khristu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.